تهدف منزلها من قبل طائرة الاحتلال الإسرائيلي. قصف وبنته مرة، قصف وبنته مرة، قصف، حتى 4 مرات هدم المنزل. ابنها الأول نضال فرحات من المقاومة الإسلامية، من المقاومة الفلسطينية، استشهد، سقط شهيدا. ابنها الثاني اسمه محمد فرحات. هذا محمد في عمر 17 عاما نفذ هجوما عسكريا على موقع إسرائيلي وسقط شهيدا. من الذي قدم محمد فرحات إلى هذه العملية؟ أمه هي التي كانت تجهزه، وكان قبل أن يذهب إلى هذه العملية يصور فيديو. لماذا؟ كيف نقول؟ توصية، فيديو التوصية قبل أن يذهب إلى هذه العملية. هذه عملية استشهادية، ذهاب بلا عودة، بل إنه سيذهب إلى جنات الله سبحانه وتعالى ونعيمه. فعندما كان يسجل هذه التوصية، هذا الفيديو، كانت أمه بجانبه وكانت تودعه وتقبله قبل أن يذهب إلى هذه العملية. وكانت هذه الأم هي أول أم فلسطينية تودع ابنها قبل أن يذهب للعملية. وكان عمره كم؟ 17 عاما. يمكنكم أن تبحثوا في جوجل خنساء فلسطين أو انقضاء فرحات وتجدون القصة كاملة إن شاء الله. ابنها الثالث أيضا سقط شهيدا في استهداف، في إحدى الاستهدافات الإسرائيلية لمنزلها. ابنها الرابع سجن في سجون الاحتلال أو اعتقل في سجون الاحتلال أكثر من 13 عام. 3 أبناء استشهدوا، ابنها الرابع مسجون، هدم منزلها 4 مرات، وكانت أول فلسطينية تودع ابنها قبل أن يستشهد، وهي التي كانت تجهزه لهذه العملية. أريد أن أسأل، إذا قدمتم أو إذا طلبتم من أحد أبنائكم أن يذهب في عملية استشهادية، هل سيقبل أم لا؟ ربما سيهرب، صح؟ وربما أنا أهرب أيضا. لماذا؟ لأننا نحتاج أكثر أن نهتم بالقرآن الكريم، نحتاج أكثر التوجيه، نحتاج أكثر أن نهتم بالعقيدة الإسلامية ونفهم العقيدة الإسلامية جيدا. الذي يثبت في ساحات المعركة، الذي يثبت أمام كل هذه كيف نقول المدخلات وكل هذه الفتن، هو رجل يفهم عقيدته جيدا، القرآن يعيش في داخله جيدا، هو رجل لقد توجه جيدا من أبويه قبل أن يخرج ويتعلم الدين الإسلامي من المسجد أو من المعهد. فإذا أردتم أن تخرجوا جيلا كاملا يحفظ القرآن الكريم يحرر المسجد الأقصى بداية، يجب أن يروا أخلاق الإسلام وأخلاق القرآن فيكم، ثم توجهوه جيدا، ثم تسأل الله سبحانه وتعالى أن يعينكم وأن يصبركم على تربية أبنائكم تربية صالحة، لأن بالتأكيد تربية الأبناء ليست سهلة. ونسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في هذا المكان أن يجمعنا في جناته خالدين فيها أبدا. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terakhir di Palestina, mungkin saya sedikit mengisahkan. Di Palestina itu ada seorang wanita yang biasa dipanggil Khansa al-Palestina. Khansanya Palestina, Khansa itu nama seorang sahabiah dahulunya yang terkenal ikut di medan juang. Namanya Ummu Nadal Farhat. Ummu Nadal Farhat, seorang ibu pemberani yang terkenal di Palestina, yang rumahnya dibom 4 kali. Tahu 4 kali Bu ya? Jadi rumahnya Ummu Nadal ini, Farhat ini,
Pertama, ketika muncul perlawanan di Palestina menghadapi Zionis Yahudi laknatullah alaihim, beliau tidak takut mati, tidak takut rumahnya dihancurkan, tidak takut dibunuh, enggak. Rumahnya 4 kali sengaja dijadikan target oleh Zionis. Pertama dibom, bus habis, beliau bangun. Kemudian terjadi perang, dibom lagi, bus habis, beliau bangun lagi. Begitu sampai 4 kali. Namanya Ummu Nadal Farhat. Tinggal cari saja di internet, di Google saja Ummu Nadal Farhat. Terkenal. Dia memiliki 6 anak perempuan dan 4 anak laki-laki, 4 putra. Anak yang pertama yaitu Farhat Nadal Farhat. Beliau alhamdulillah insyaallah syahid, meninggal di medan perang. Beliau yang kedua anaknya Muhammad Farhat. Ini ada kisah yang sedikit mengharukan. Anak beliau ini usianya masih 17 tahun. Lalu ikut berjuang untuk melakukan perlawanan menghadapi Zionis Yahudi laknatullah alaihim pada saat itu. Dan kalian tahu siapa yang memotivasi anak ini supaya ikut berjuang? Ibunya. Ibunya, bayangkan, punya anak usia 17 tahun, masih remaja, masih bagus-bagusnya. Dia bikin video di samping anaknya, dia ucapkan kata perpisahan kepada anaknya, "Nak, pergilah engkau berjuang dan jangan engkau kembali lagi." Orang tua mana yang seperti itu yang sama? Saya mau nanya, kata beliau tadi, pakai bahasa Arab. Kalian kalau punya anak usianya 17 tahun, lalu kalian arahkan supaya dia ikut berjuang dan mati di medan perang, kalian terima atau enggak? Atau mungkin anak ini lari atau enggak? Mungkin lari. Zaman sekarang. Di Palestina ada, khususnya beliau ini Ummu Nadal Farhat ini, di usia 17 tahun. Iya. Pada saat ikhtilaf Israel itu bersama. Iya. Perlawanan yang dilakukan oleh Muhammad Farhat ini berhasil menewaskan 9 tentara Zionis atau pasukan Zionis Yahudi laknatullah alaihim. Setelah 9 orang tewas, lalu meninggallah anak ini. Insyaallah syahid. Anaknya yang ketiga juga sama, syahid insyaallah. Anaknya yang keempat sekarang di penjara lebih dari 13 tahun. Semua anaknya, tidak ada satupun putranya, maksudnya ya, semua putranya satupun tidak ada di sampingnya. 3 sudah menghadap Allah Subhanahu wa taala, 1 di penjara. Rumahnya dibom 4 kali. Kenapa ini bisa ada? Kenapa orang-orang seperti ini bisa ada di Palestina? Kenapa? Karena mereka sudah berhasil menanamkan Al-Quran Al-Karim, kandungan Al-Quran, di mana kandungannya mengajarkan kepada kita ketika kita mati membela Islam, mati membela agama Allah, kita akan masuk surga bertemu Allah Subhanahu wa taala. Bukan generasi-generasi cengeng. Bukan. Bisa menanamkan akidah Islam di hati anak-anaknya, sehingga anak-anak itu ketika dia keluar dari rumah berhasil dididik oleh orang tuanya, dia siap menghadapi berbagai huru-hara yang mungkin akan menimpa dia di masa depan, dan dia istiqomah dia di atas. Beginilah generasi-generasi yang berusaha kami bangun di Palestina sana, yang nanti insya Allah di kemudian hari kami berharap bisa membebaskan Masjid Aqsa nantinya. Jadi ini sedikit kisah inspiratif saja bagi ibu sekalian. Ketika kita memiliki anak, ya seharusnya anak itu kita tanamkan untuk takut kepada Allah Subhanahu wa taala, taat kepada perintah Allah, dan mau berkorban untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Beliau sampaikan lagi tadi, mendidik anak itu memang tidak mudah. Tidak mudah. Mendidik anak itu tidak mudah. Oleh sebab itu membutuhkan kesabaran, kekuatan, keistiqomahan dalam mendidik mereka.
Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan ibu bapak sekalian sabar menghadapi anaknya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan bapak ibu sekalian berhasil mendidik anaknya menjadi generasi muslim yang baik. Mungkin ini yang bisa saya sampaikan kepada beliau. Saya mohon ampun dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni kita semua. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di masjid atau di tempat yang penuh berkah ini, begitulah nanti kami harapkan Allah mempertemukan dan mengumpulkan kita di surganya kelak. Amin ya rabbal alamin. Lalu beliau tutup dengan salam. Ya. Ibu sekalian yang Allah Subhanahu wa taala, sedikit tentang ini karena temanya perempuan. Saya mungkin agak sedikit kisahkan saja sebuah kisah yang perlu kita lakukan. Ya, mungkin ini kisah perlu diulang-ulang khususnya untuk para ibu. Dulu di masa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ada seorang wanita namanya Maimunah binti Al-Harith. Namanya Maimunah, ya nama ibu mesti Maimunah aku ya, bukan maksud menyindir, bukan. Namanya Maimunah. Dia datang kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia bertanya, ya Rasulullah, aftina fi Baitul Maqdis. Wahai Rasulullah, berikanlah kami fatwa tentang Baitul Maqdis. Perempuan loh yang minta fatwa, bukan laki-laki. Perempuan menunjukkan bahwasanya pada masa sahabat perhatian untuk Baitul Maqdis dan Masjid Al-Aqsa itu besar. Karena waktu pada masa zaman sahabat, pada zaman Nabi, Baitul Maqdis atau Masjid Al-Aqsa itu ibu sekalian berada di bawah kekuasaan Imperium Romawi Bizantium. Jadi para sahabat ingin merebutnya supaya kembali ke pangkuan umat Islam. Dan ini sudah biasa dibicarakan oleh para sahabat. Sampai-sampai ada seorang wanita datang kepada Nabi, dia minta fatwa karena dia sering mendengar desas-desus pembicaraan tentang Masjid Al-Aqsa, Palestina, tentang Baitul Maqdis. Dia minta, ya Rasulullah, aftina fi Baitul Maqdis. Wahai Rasulullah, berikanlah kami fatwa tentang Baitul Maqdis. Apa jawab Nabi? Baitul Maqdis ardul mahsyar wal mansyar. Baitul Maqdis itu, Masjid Al-Aqsa itu adalah ardul mahsyar wal mansyar, negeri di mana manusia mahsyar akan dikumpulkan, yaumul mahsyar. Wal mansyar, dan akan diserahkan di kiamat nanti. Negeri akhir zaman. Itu fasallu fihi. Datangilah Masjid Al-Aqsa itu, datangilah Baitul Maqdis itu dan salatlah kau di dalamnya. Fa inna salata fihi tu'adilu alfa salatin fi ghairihi. Karena satu salat yang dilaksanakan di Baitul Maqdis sebanding dengan 1000 salat di masjid-masjid lainnya. Diperintah oleh ibu, datangi Masjid Al-Aqsa itu dan salat di dalam